Ah, puta lang. Birthday boy, yung birthday boy. Yan ang birthday boy, oh. Birthday boy yan, ha. Inabot na ulan. Ang mga loads. Magod! Tawag ka ni Sel! Magod, tayo. Asa nga, message lang tayo. Dito mo kami sa akin. 2 minutes lang naman, 2 minutes ang video. 2 minutes, nakalimutan naman. Picture ako. Eh, solo ka, solo. Hindi, ano lang. Kanta muna tayo, singit song. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Blow. Kandila, Mel. Picture ako nag-blow. Ano diyan? Purte, bihira. Purte yan, ha. Baka sabihin nyo por. Pa, pag-ihita. Wala, dapat nakano yung cake. Hindi. Dapat nakaganon para makita yung edad. Dito siya magkuhan. Ano? Okay, hip. Hindi, kanta ulit kanta eh. Happy birthday to you. Happy birthday.